Enigma Steps Spaniol. Welcome to my channel. Spanish Mastiff atau anjing Mastiff Spanyol sesuai namanya adalah anjing pekerja murni yang berasal dari Spanyol yang berasal dari abad ke-10. Dulunya anjing-anjing ini digunakan untuk menjaga domba dan melindungi para gembala. Mereka memiliki mantel yang melindungi mereka dari kerasnya iklim pegunungan Spanyol. Dilengkapi dengan kesetiaan mereka yang sangat kuat, menjadikan anjing-anjing ini sebagai anjing penjaga yang sangat ideal. Anjing Mastiff Spanyol memiliki beberapa nama lain, tetapi dua nama yang lebih umum adalah Mastín Español dan Mastín de España. Mereka melindungi penuh kasih dan menenangkan. Raksasa lembut ini telah menjadi anjing penjaga dan hewan peliharaan yang populer. Anjing ini cocok untuk keluarga maupun untuk pemilik single. Rata-rata, anjing ini memiliki tinggi bau 66-88 cm. Jantan memiliki berat 83-100 kg, sedangkan anjing betina memiliki berat 65-77 kg. Anjing Mastiff Spanyol hadir dalam warna hitam, coklat kekuningan, merah, belang-belang, tiga warna atau hampir semua campuran warna-warna tersebut. Bulu mereka rontok musiman dan anjing ini tidak ramah untuk penderita alergi. Meskipun demikian, bulu mereka tidak terlalu sulit dirawat dan hanya perlu disikat secara mingguan dan dimandikan sesekali. Anjing Mastiff Spanyol cenderung menggonggong sangat sedikit, tetapi sekali menggonggong akan keras, dalam, dan mengintimidasi. Mereka sangat skeptis terhadap orang baru, jadi mereka pasti akan mengusir orang asing yang baru datang. Anjing Mastiff Spanyol memiliki kepribadian yang mandiri. Meskipun mereka sangat pintar, mereka sering melakukan apa yang mereka inginkan. Anjing Mastiff Spanyol bukan jenis yang baik untuk pemilik anjing pemula karena mereka cenderung berkemauan keras. Mereka membutuhkan pelatihan yang ketat dari seorang yang memiliki kepribadian yang kuat yang dapat mereka pandang sebagai pemimpin kelompok. Anjing ini cenderung tidak aktif saat berada dalam ruangan. Mereka membutuhkan pekarangan yang luas untuk dijelajahi dalam upaya membakar energi ekstra. Anjing Mastiff Spanyol adalah anjing yang kuat dan mereka suka bermain dengan anak-anak. Namun, mengingat ukurannya, anjing ini harus diawasi dengan ketat. Anjing raksasa secara tidak sengaja dapat menyebabkan cedera pada anak kecil. Meskipun demikian, anjing-anjing ini sangat protektif terhadap anak-anak di keluarganya. Anjing Mastiff Spanyol pada dasarnya sangat teritorial dan biasanya tidak menyukai kehadiran anjing lain. Beberapa bahkan mungkin menunjukkan agresi terhadap kucing dan anjing di rumah mereka. Jadi yang terbaik adalah anjing Mastiff Spanyol mungkin menjadi hewan peliharaan tunggal di rumah. Anjing Mastiff Spanyol rentan terhadap masalah pinggul dan persendian. Jadi pastikan anjing Anda mempertahankan berat badan yang ideal. Harapan hidup anjing ini adalah 10-12 tahun.